បាទសួស្តីប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាបាទសូមបន្តនៅសាច់រឿងបាទមហិទ្ធិឫទ្ធិប្រខ័នទេពបាទមុននឹងចូលដល់សាច់រឿងបន្តទៀតសូមបងប្អូនដែលមិនទាន់បានចុចសាប់ស្ក្រាបបាទសូមជួយចុចសាប់ស្ក្រាបដល់សញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននៅភាគថ្មីបន្តទាំងអស់គ្នាបាទបន្តអំពីឃើញថានៅក្នុងរដ្ឋអាលីបាទគឺមានខុនសឹងហើយនឹងឈុំ ហើយនឹងម្ដាយរបស់ថៃនៅដែលជាមុខសញ្ញារបស់ពួកគេបានចាក់ចេញទៅហើយបាទអញ្ចឹងអ្នកដែលយាមច្រកនឹងមិនបងអង្ជូទេបានប្រញាប់ប្រញាល់ទៅប្រាប់បាទថេតភ្លាមៗតែម្ដងចៃដនអីបាទខុនសឹងគឺជាមនុស្សដែលមានប្រាជ្ញាគាត់បានបលែងសេះអញ្ចឹងពេលថេតម្ដងគឺអត់មានសេះតាមទាន់ទេបាទអញ្ចឹងពួកគេក៏បានធ្វើដំណើរទៅមុខដោយរលូនប៉ុន្តែបាទជាអកុសលតាមផ្លូវក៏រទេះក៏មានបញ្ហា បាទទៅមុខលែងរួចចង់ពេលនោះបាទថេតក៏បានមកតាមតាន់ថ្លែងអំពីអាលីវិញបាទចង់អាលីគឺខឹងសម្បាយ៉ាងខ្លាំងថាមិនគួរណាខ្លួនមកជួយពួកគេទេដែលធ្វើឲ្យខូចខាតទ្រព្យសម្បត្តិទ្រព្យរបស់របស់ពួកគេបាទជានឹងក៏សងរួចដែរចង់ពេលនោះអាលីក៏បានចាក់ចេញទៅ ថ្លែងអំពីខុនសឹងបាទដោយតលច្រកក៏បានទាញដាវដែលនៅក្នុងរដ្ឋអាលីនឹងបានប្រយុទ្ធជាមួយនឹងថេតបាទអញ្ចឹងនៅពេលនោះគេបានរៀបរាប់រឿងរ៉ាវផ្សេងៗដែលធ្វើឲ្យថេតដឹងថាគឺជាខុនសឹងហើយថ្លែងអំពីខុនសឹងក៏បានបញ្ចុះបញ្ចូលទៅហ៊ានថាមុខសញ្ញាជួនក្បត់ដែលឯងកំពុងតាមរកនោះគឺនៅចំពោះមុខឯងនេះហើយគឺសម្ដៅទៅលើថេតហើយនឹងពុករបស់គេឆាយយុទ្ធ អញ្ចឹងពេលនោះមានទាហានម្នាក់បាទបន្ទាប់ពីដឹងហើយគឺក៏បានវាយប្រយុទ្ធទៅលើថេតតែត្រូវថេតចាក់មួយដាវស្លាប់ភ្លាមៗតែម្ដងហើយនៅម្នាក់ទៀតក៏បានចោះចូលជាមួយថេតហើយក៏បានប្រយុទ្ធជាមួយនឹងខុនសឹងអញ្ចឹងខុនសឹងគឺជាមេតបដ៏ឆ្នើមបាទថាគឺជាគ្រូបងវឹកទួបអញ្ចឹងក៏បានវាយឈ្នះទៅលើទាហាននឹងហើយនឹងថេតប៉ុន្តែចៃដនថេតគេអត់ចោលអាគុណិត កាលគេនៅតយទីបាទគឺតែងតែលួចវាឆ្មក់ពីក្រៅខ្នងបាទធ្វើម៉េចឲ្យតែឈ្នះនៅលើសង្គ្រាមអញ្ចឹងពេលនោះថេតក៏បានខ្វានដីមួយក្តាប់ក៏បាយទៅលើខុនសឹងធ្វើឲ្យខុនសឹងបាទមើលអីលែងឃើញគេក៏វាយរហូតទៅដល់ធ្លាក់ដាវពីដៃបាទហើយក៏បានទាញកំភ្លើងបំរុងនឹងបាញ់ទៅហើយក៏ស្រាប់តែឈុំបាទឈុំក៏បានទាញគល់អស់មួយសំពងថេតបាទចង់មកចឹងក៏ ដួលសន្លប់ហើយពួកគេក៏បានគេខ្លួនចេញអំពីកន្លែងកើតហេតុបាត់ទៅហើយសាច់រឿងក៏បានចាក់បញ្ចាំងអំពីបរិជាបាទគឺវត្ថុរិជាវិញបាទអញ្ចឹងត្រង់បន្ទាប់អំពីបានបាទអំបែងចានមួយគឺបានព្យាយាមបាទអាច្របាក់នឹងស្ទើរតែដាច់ទៅហើយបាទក៏កូនទាហានដែលយាមវត្ថុរិជានឹងក៏បានមកទាន់បាទ ប៉ុន្តែគេអាចបានរៀបការទៅលើទេចឹងធ្វើឲ្យវត្ថុរាជាបានថាកូនទាហាននេះគឺគេមានបំណងអីមួយដែលអាចឲ្យខ្លួននឹងបញ្ចុះបញ្ចូលឲ្យមកខាងខ្លួនវិញបាននៅពេលខាងមុខបាទអញ្ចឹងពេលនោះបាទវត្ថុរាជាក៏បាននិយាយរឿងរ៉ាវផ្សេងៗលោចិត្តទៅដល់កូនទាហាននោះថាបើសិនជាអ្នកត្រូវអ្នកឃើញ បាទក្រុមស្រីស្រីដែលចាប់មកធ្វើពិធីទាំងអស់នោះជាសាច់ញាតិរបស់អ្នកតែអ្នកមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាអញ្ចឹងពេលនោះធ្វើឲ្យទាហាននោះបាទរៀងទុំចិត្តដែរអញ្ចឹងសាច់រឿងក៏បានចាក់បញ្ចាំងអំពីថែនហើយនឹងប៉ាពួរបាទគឺផាយនឹងគឺបានធ្វើដំណើរទៅដល់ភូមិមួយបាទគឺឈ្មោះថាភូមិស្ងប់សុខបាទស្ងប់សុខរបស់គេមែនអញ្ចឹងពេលនោះ បាទថែនក៏បានអួតសរសើរអំពីភូមិនឹងយ៉ាងខ្លាំងថាអ្នកភូមិនឹងគឺមានចិត្តសប្បុរសបាទមានចិត្តមេត្តាស្រឡាញ់ថារាប់អានបាទអញ្ចឹងពេលនោះថែនក៏បានចូលទៅផឹកទឹកអ្នកភូមិបាទបានសុំឲ្យគេថាមិនអីទេអ្នកភូមិនឹងគឺជាចិត្តល្អទាំងអស់គ្នាបាទចៃដល់នេះអ៊ំស្រីចេញពីផ្ទះមកបាទក៏បានទាលុយហើយមកផឹកទឹកយើងអញ្ចឹងទាលុយអញ្ចឹងឡើងតែរវីរវល់រឿងទាលុយស្រាប់តែមាន ក្រុមចៅមកពីនេះក៏បានមកឆក់បាទបងវិចរបស់ផាយកទៅហើយផាក៏មិននៅយូរដែរដេញតាមចៅដោយមានការជួយអំពីអាមនុស្សរំភើយផងបាទក៏បានចាប់ចៅបានអញ្ចឹងពេលនោះ
kê cho chích xua rư cô tự đăng thả và phụ kê mình chong thôi chào thì cứ được sạc tay chong ban lôi từ luôn mà đai rồi bỏ kê để trời gặp bộ bọc luôn nâng nhiên là bay lụa từ áo ý thôi chia tia score rồi bỏ hia mà nẹ để chứ mô thả hì vàng và chẳng những chênh đó là tù thông mây thịt hay miền hì vàng miền bon là bay chẳng mình đây thả pha hỏi nâng đường thay của bạn bài kia và tôi bằng bì pha bạn đánh chạp chào tầm nâng tờ và hỏi thay nhóm pi và thay vinh thay nâng đường vinh và của bạn tam rộp pha khúc cái lại từ đó khơi cái lại mùi mà cứ bòn là bài chẳng phùm sẽ ngọp sốc rồi bò thay này lộp tại trong cắt cả pi chân môn mà đó bên đi cứ mình cả prai pru nhàng khăn và cứ lấy đánh môn ấy và chia chôn cứ lên cho chất tục đã sẵn lành rộp án khí hãy cứ cất tại pi pho và dõi riêng luôn nhiên đang là bay si song và chẳng bên nô nếu bây giờ đường cắt bọn là bánh hi vọng mà bạn khởi đường phần liêm của chấp ở rộm giang khăn mà chẳng hiền này cứ chẳng là sợi khí này đi chẳng bây khởi đường phần liêm chấp ở rộm giang khăn của bạn bảo vệ thị trả mà thị trả kê nông thị ấy chúng tôi chia thư bụt và chia áo ý bạc tự đường hay đường thay và bạn thay áo bàn dây cho bác cứ đã áo ý chẳng bây nô thay anh có bàn và thay anh cứ chia mà nô đánh ngủ là bánh phong chẳng chạm ở đây mà thôi mà đã là bánh về để chạm đất cái chia thảo ôi chênh ôi chênh hốt chẳng bên nó thái cứ vụ mình tên đơn bầu vô tư rô pha chạm chênh bình lãnh nó có bông tư nơi tập răng chạm chạm rồi hốt từ đó đó là hiệu vang chạm bắt đám cùng rộng ca rồi bỏ kế và thái cái lên chạm ở đây rồi tương ớ sạp tái là tập hóa chênh máu cái xì tương ớ chẳng bên nó thái cơ bản bông chạm chênh thức là cơ thả lùi nó cứ chơi lùi kia ôi và thái chạy đón này cứ cái thả kia ôi chạy thì bà mùi đầm lắng chẳng bên nút thay nọn miên ấy thở xong kế tê bà có bàn trở bàn bộ hì vang nâng chắp dọt đươn cho tờ bà hỏi của bà thà bà sân chì miên lùi mà luôn màn áo ấy đươn tờ bình chẳng thay nút bên nút trở bàn kê vay tì vay tọp bình nâng phong này hỏi thay nhóm bì pha vinh rô vô ta cho chê chì mùi nâng bò rò bì nẹ bà này lùi rô bọc luôn nâng đăng cho bà thà bộ nẹ phùm nâng o nhiên là bày ngồi cứ miên có mô rông thả trăng thật khuất nẹ phùm cầm oi lên là bày lại ta nên dây ông bì cầm rông cả rô bọc luôn sắp tay trở bàn chụp thanh đại trở cầm hiệu vang nâng đất tờ lẹ mà tam phơi và vì lăng trông khuôn hai bên nô thanh có bàn bà thà bà đường trở bàn kì chạp vào hoi để xa tay cầm hô rô bọc luôn chẳng thanh pha xông thừa dàng na chúi đưa nơi bàn và bố khuôn miên cầm hô nhàng khăn và xa thẻ sạp của cô bỏ đường chẳng bên nụ phà của mình bằng ông dù đấy mà cô phương đầm nào một căn bọn là bay nhấn bà xua cho na của mình bên nào cái áo bơ gà lại nhau vụ lên là bay tỏa tập phà tìm đá ở màu ta mà nóm khỉa nhẹ luôn bà bà sạp chẳng bên nụ tớp đang thả bà bà đây là thay cái chạy bị hiểu vang nâng mà thật lắng lãng tới chia bàm đầm lăng quanh hay chẳng bên nụ hà có bàn xâm ra chất đã đá ở bọc luôn mà bàn tay đá muối nó cứ miên nằm lại trong tay muối nằm lăng đề mà đá ở đây là phụ rường áo nắng chẳng bên nô hà có bàn tranh được ra và họ có bàn bà thuốc tệ tơ nguyên nhiên bà hai đúng rất lần rồi bom mình bà thay bà là sao tại mình bà thay nó cứ chia mà nô đã đăng rương ra xem xe và phần này có cứ là hà rồi hôn mẹ tên chẳng bên nô bên này mình bà phải bàn sân thất nước nông luôn bà hỏi bà phà mình bằng ông chú tí có bàn chô thật nông bó nó bay hỏi chập bàn ám lên dài mà đồng chẳng bên nô tụ bày chiên nè và mê xì xong lên là bay nâng răng bằng lọc và đã chan cọp sửa đáy tà lọc cọp sửa đáy vô là cho vô là nhạc nà cả đói có nơi tập hà tì trời thằng ọ và bàn tay trái đòn bây giờ trời chứ cọp thật hỏi chông cái rồi kì bàn lên là bệnh và chẳng phá tí khô chẳng bế nụ bọn rùm hơi của bạn ngơ mơ từ cổng tóc và xa tay chẳng lại bệnh phụ quật kết thả xa mặt tập hiếp và bỏ bạc phái mình thôi mà đá thì hãy đối với tí khô chẳng bế đá chỗ từ mơ khổng tóc cứ khơi miên khâm mênh này cũng bông tay chạm đô gặp sẵn tay chẳng bế nụ môn bọn ông dù thế và bọn rùm hơi của bạn bạc bạc đường ra từ phá phim phim tay mà đồng chẳng bên nô phá có bàn chạp đá bỏ ác rát mà lực tóc ở vây sát con khám mênh nè cổm chẳng thủ ôi nè phôm chua cho bó l bà cầm tích bọn đá bay nó thêm đồng chẳng bên nô phá có bàn xua rốt đường bọn tay cổm hiệu vang ở bàn bạp thả hụt bê l hai
từ đó cứ đơn khai chi vào pôn rồi bỏ hia vang bà thôi mà tớ mà hãy xây rương có ban chạm bằng chàng ông bì đơn vinh mà bằng tùa bằng bì hia vang ôi bà pôn non cho tớ bà ốc chô được nông bằng tục bà có tớ đơn bà hẹn chom lau mà đong và có ban rốt kịch chô được nông tực bà bằng tay chạy hai tớ cái còn láng vinh cái chạm mà chô bằng tục bằng đau tiết bà bằng tay chạy đón đấy đơn đã mà chương thiết chom lau mà đong thiết có bán lốt cho bị tam bụi mà chạm trình rút trên nhầm pi tiền rồi bỏ hi vọng hỏi cô tập buôn tới lơ đam chờ thay nhầm pi bạ bùa rồi bỏ hi vọng của bán trên đồng nào từ tam đơn tam đồng để thả rót khơi trẻ chừng nào lấy rút cây gần lươn mà lấy tầm trên tầm mấy sau bắt ra mò xuân trường tam đồng vận tải chạy đón là sao tới đường lột tới có miên rồi bùa trong cổ bán thay chiếm và sợ từ lơ bỏ rom nẹn nút để tam rô chẳng phải cái mơ lơ tới ở khởi đơn cầm phong tài là lơ trong chờ bà có bàn chập đơn bà ao hi vang rung lốp là lơ đây để mà đòn phong tài bà tờ tài rốt mà rui từ hói bà có sạp tài miền neri mà nẹ bà có bàn tiền đá hư máu project vì tay top chỉ mùi nâng bạc bùa bỏ hi vang bà hỏi trong cái đói của bàn vì hi vang nhàng trôm luôn tài mà đòn từ tại cả đầu tôi bỏ hiệu vàng điện mà trong bên nút đơn có bàn rồi phốt ẩm phí và cua rồi phốt ẩm phí bị sai toàn là hai hiệu vàng tại tầm nắng và các bạn ở con đò này đi mẹ nổ mà tạm bật tới để đây mà chui nổ và cứ chia pin chẳng pin cứ còn miền cô bầm non cứ tam mà rồi chun các bọn mà đang thả chun các bọn là nào đi đang là tam rồi trong bên nút và đơn của bạn sẽ bài chật chẳng khăn của bạn ở con từ đó là pin chẳng khăn bà đời xa tại bàn công tập pin màu tam toàn tế mà chui toàn tế không ấy là chi chấm nay đâu bà hiệu vàng bà thầy hỏi bà chẳng phải nó pin đấy pin chạy tranh tờ phà của bàn mà đó là mồm bà của bàn xâm lệ xâm nà xuân nôm sốc tốc đường bà pin nút đường của bàn chư chương mà đà ruột tê bà phà của bàn ở đường yêu đường bà chẳng đường pê đấy là phà yêu bà cứ miên là rom tha kra tự lửa phà giang khăn bà thả chọn tự lãnh đuôi xa lãnh phà bà hai đồng pin nô lại ông pin với bạn lâu khơi mà score tha với chỉ chôn các bot để luôn tam đầu hơi và chẳng kể tha mình khát công lắng tê và pin nằm ở đó thì nỉ hãy xây dựng bàn chạm bàn trang ông pin bật thâu đi chia bạn cứ chạm bật nào mà chôn mà nô côm bà tơ lơ thể hiện mình đã diêm cam bà quận và tha bật sân chia thể hiện nô hai bài mà chui và luôn ba nói rồi phớt ông pin cầm đặt đai rồi bỏ chạy yết bàn và cứ miên côn giang khang đó là tại ai chui trong cua mà để riêng xem xe để trở bàn trái yết vô mà bồi chia dành hai bàn này dây rừng ra xem xe mà để luôn bàn chlong cắt cà pi và màn chăn nam môn và cứ tẹo tông tận nâng rương để vừa ao chào phân nôm và ai khai luôn và thấy chim nô lo mà nè để luôn nơi để sọc sàn trong bên nội thể hiện nội chưa thể bắt thầu để chia của bàn prap tha bất sân trên lục mình chưa lục ai tranh từ nôm mà đại cai cong sơ văn mà cứ miên phom tôi mùi chẳng ai chờ xa xua rộng mì phom nặng bàn chẳng biết nô tư hiền mà đòi trong đằng ca bật thả ta bị sầm đầy rồi bỏ bật thâu đi chia bật cái đề bà của bàn từ tam rồi cắt bơi cắt sai chlong cắt từ tam rồi phom đại bật thâu đi chia nô này vậy bà về từ đó của bàn xua non từ rộng mì phom chẳng biết nô mì phom nô hao cứ chia trao bơi đại bật thâu đi chia bàn này vậy chẳng biết nô quạt của bạn dây rừng ra xem xe để vừa ỏi luôn mà xâm ra chật và thua tam và thô đi chia rồi ra tại và thô đi chia bán bóng riêng luôn ở chế rô si chập trây rồi có đám đồng nam xem xe và chạy lia chạy ông pi ông pơ chào là cam xem xe chẳng biết nô ở mê phông nô của bạn dây tha và thô đi chia mà thay quạt đăng tha nẹ đài là chui con nó cứ chia và thâu đi chia thế bà đang thà cái chia mình trai mình nẹ chẳng còn thà có bà bàn bà thà sầm lanh mình trai đồ bọc luôn nó bàn bà thà mà đồ bọc dương cứ miên nằm bơ lo nằm bơ các đoạn nó luôn sạp thà hồi bà chẳng ở quay đài trâm trâm nó thà ta sầm ra chất đa ta mà bơ lo được còn bơ các đoạn bà chẳng bên nốt vừa áo giờ thì con thì hiền mình nẹ nó bà cứ miên ca sầm lanh càng bà cứ tôn chất trong bắt đầu chất được chui và thổ đi chia phòng đài hãy xây rương ban chạm bành trang ông pi krom rồi bỏ hiệu vang vinh và cứ trở ban
pha hay nâng crom nẹp phom ba bàn chắp mau và chong đầm bay xua chùm lạp xem xình hơi thay nhom pi pin vinh và cổ bàn mình lộp mờ ti tang bon lộp bay đại pha nơi bon đại và chong để chong đôi kha chẳng ao ta mình xua cứ đã cướp tay mà đòn và thay chong chùm lạp pha ra cứ thay pha nâng cứ chi chun cơ bọt đại bộc là bọc luôn nâng ao thay tam xem lạp bên trong crom nẹp sọc bà cứ khăng số ba nâng hiệu vàng chàng khăng bà bạn chập bộ kê nâng chong áo khné và hỏi prong bông prong nâng đốt mà bàn tay tờ bàn pha quạt thà đưa xa tay ni cứ chia cầm hô đồ bọc quạt tay mà bàn tay tê và cứ quạt còn tại bạc bọn đồ bàn tê bàn tay nè phông thương áo khné cứ chỉ nè mơ lên còn bàn màu gồm riêng màu gồm hai thà tờ tờ lên tê và chẳng bê nô nè phông của bàn sang bọt đáy hơi bê nô và nè phông của bàn pha của bàn bàn vô nè phông mông bì พอไปยาวอยู่บ่เรื่องราวเซมเซ่ในกลางของปีกาลินาใบบ่าจังเนี่ยพุ่งเข้าบ้านสนับตามบ่งกบบ่ผ้าหอยมีกลมโรงนับปรองดดบ่าปรองดดดับบอลระบายทีดบรรทัดตะบานผ้าข้อทากลมดดไอยื่นน้ำพลาปโดตีตั้งบอลระบายนี่ตัวเชียร์ซาเวงบ่ากระไรได้บองโอนโปรดบ่าปีชนต้องอ้อได้อ้อประกาศปีโคลนลิงนั่งคลายตัวเชียร์กระไรได้ลุ่ดดูระบอระบอมีนลอยมีนกะจายลังเวงบางจังเป็นโน่กำเนิดระบอพากือออมันเต้นตระบานตัวสกอลบากความโตรตัวดาวดาวเนี่ยพรมเจมเซ่มาคือเคมีนกาสบายชัดหนึ่งการสำรวจสำรวจระบอพาบ่าหอยทลายยังปีปินเวงกับบานลอนมอธาฮัตเนี่ยขบอดนี่มาช่วยเนี่ยพรมตัวเวงคืนทาเทธาคือจีจุนขบอดไอ้บานจีคือช่วยเนี่ยพรมมาจังเป็นกับบานชงอได้บ่าแต่ตัวชนะระดับของโกดังระบอกคือตั้งแต่สำนักจุนกบาลเฮียบานอะไรแต่จุ่มจุ่มขณีบากรมป่าปูระบอกเฮียวางกบาลสโลสโลขณีบาปัดได้สายบารุดจะเจยงปีกับไรยังเตยบาหอยนับพรมปรองติดตามตะบานพาคอท่าเฮียวางเลงมอติดเท้าอีบาประสันยิ่งเกมมอติดก็มอเตอร์เดสกมเอาไตเนี่ยพรมถึงอ้อวุ้ยตอนนั้นระบายมาดองทีคือบานเฮียบานจังเนี่ยพรมกบาลสะดับตามเปี่ยตูมีนระบบหาหายทลายอย่างปีปินวิ่งมาแล้วไปได้คืนพาบาบานเมกาออบอซาโตปีเนี่ยพรมเซมเซ่ยังบานจุยสังกรวมมาได้ได้ปีเนี่ยได้พลอนลุยออกไปพาเนาะมาตือเกเกบานออกคนออบอซาโตยังคลั่งปัตย์ปินบานเยมีนกุมนิดท่าพาจุยทเวลออดอนเนี่ยพรมนี่คือมีนบ่มนองท่าหนึ่งจังบันซ้อมกองทัพดำไปวีกรองสวรรค์ตะวิ่งบ่าหอยหนึ่งมีกำลังการนั้นสำลับในยุบหนึ่งเดียดบ่าเริ่มบันจับบันจังออมปีนก็กรองสวรรค์วิ่งบ่าชายอดบันมูมากระนากระหายยางข้างล่างบันตอบออมปีตะเฮียนมาเนี่ยบ่าบันมีนบ่มนองบ่าจังตะจุยเทศจังปนตายชายอดท่าตะเฮียนนุ่มมืองีสมัติพิบกรปรบขลุ่นบ่าเริ่มเป็นนกมีตะเฮียนมาเนี่ยเดียดบันมริกาแปะปอนตะหนึ่งปินได้ปินนักบานรุ่ยลุยรถป่าตือดำใบตือรอจุนกบฏจนถั่วชายยศขังมวยกำลังตีท้ายหายทั้งไปนึกว่ามีเก็บยาซามาตามเปรียบมาทาแต่ต้องตะนังตรมตะเฮียนได้แต่ตามมารอประคันเตี๊ยบนั่นก็คือมีนปานดำนังไอ้ยมปีประคันเตี๊ยบดีจะไปนึกโกนตะเฮียนหรือได้นุบานปราบทาประหายจีประคันเตี๊ยบมีนแต่ข้างเรือเตียนดีจังทวายชายยศคังเมนเทนก็มาจับกระเวงโกนตะเฮียนบ่เตลือบริดำหนักบ่ากดทะเลมาเวงจรดได้จอมกับไหลมวยก็บานลิจิงบานเนื้อพันตีจังยังปีเกตกบ่าจังพันตีนั่นคือชื่อพันตีได้นุ่มบ่านุ่มปุ๊กเกอเตอร์โรคประคันเต็มบ่าปนตายมีนตายมวยบ่มนายเจมวยบ่มนายนั่นคือชื่อพันตีประจันบ่าในทางมือภายในทองมาด้ามือเคยยัยติปนทายเปิดแดดประจังตึงหนึ่งปลื้มบาประจันบาคือเคยเหยื่อแตงอแตงมาดองจังเป็นดูชายยศบาคือเบียนปนลื้อและสมัยชีวิตบาเกย์ไอบาจังคือเกบานโยภายตีมาพระเตียงนี่บาเตอการปฐวีจีหอยซัวปฐวีจีอมปีภายตีปีพระเตียงเตี้ยตาเนอกระไรน่ะบาจังปฐวีจีคือกระบาลดังแมนบาตัวใบชายยศทวมปืนยังน่าก็เนื้ออัดดังอัดปรับชิมพันตีได้ปุกเกตามรอเตียบคือพันตีโซริยาหนึ่งกงกีจะใส่เรื่องบัญชาบัญชังของปีพาวิ่งบ่าชิมเพดได้อังกุยบ่าปรองเตอร์ยำใส่มอนเตอร์หายบ่าก็สับแต่เดือนเมาบ่าหอยปรับทานเนี่ยพุ่มคือมีการดังก้นบ่าปุกเกยังคลางหอยกับบานเจอปุกเกยโจรวงกลางบัตรทีจุบเลี้ยงเนื้อไอโรงระบายบ่า
chẳng ngờ pha của mình bằng ông vô đây bà còn nôm đường đường của bạn nôm pha nâng thánh bà thầy cho rôm cam với thi bà của bạn là rôm mà rê phạc xì rô hô đo sà văn bà chẳng bê đại pha sà văn nâng bà cứ bạn để cho lựa đường này đường có hiện đá đây mà cho lựa cái đầy lựa phơi không đâu bà là xa đầy krak ấy chẳng bê này là pha bạn đang khuôn lăng quênh bà hay bộ kia của bạn ở trên nhầm nào mà theo vĩnh chẳng phải đại đa tam phơi và có chua ba pua bỏ hi vàng và chẳng bên đâu phà của bạn bây giờ bị tai bây giờ ở nhà thì được xa tai hỏi prong từ đó thuộc tại tông nhiên tiết bên tai được xa tai plek và plek ở đâu hay chỉ plek nơi cái này nhờ để cái phạc si ấy và chẳng bên đâu từ tai off plek thì hỏi cho đưa các bạn para là bệnh à ta sống hi vàng dục dục phong và sân chia trong bàn ấy luôn nâng ao xong là đón lên bà buộc luôn chứ mà chẳng gọi chè đà chật chật tới hiệu vang rồi chè mà chật hiệu mau chật hiệu mau mà chẳng trái đón ấy đường tiền chụp biên một bánh tùng lẹ sơ vọng con đã chọn hiệu vang rồi bà nó rút kích luôn và tất đó là bây mùi chẳng bên ai thử đó nâu có sạp tay pin mà pin của bạn chấp đam cầm rong ca bỏ kề bà cái thà cứ với chốt cho môi nó pha bà trong bên luôn quay cho quay lang pha từ tài chạy thở hói hiệu vang còn một đó bà trong bên đây hiệu vang ba một đó có bộ kề đằng thà bà pin ấy cứ mà men chia bà bộ bỏ hiệu vang thế chẳng niềng nó cứ mò mò mà trong sản làm pha không cùng đâu vậy bà cửa đằng đôi kia trong bên luôn chơi làm pi am đang đồng phơi vinh mà bật to pi ở bàn khơi pha bà có bàn rút ra đá rốt hoặc nâng bàn vô thuốc tệ tôn nhiên ở phà chẳng phà bật tốt bị tổ tù bàn thuốc tệ tôn nhiên hai mình bằng ông chú tí mà có bàn ôch anh chương và lưng bóng khá là nằm bây cho sân thân bọc luôn chẳng phê đại khá là cho sân thân nông phà hỏi chẳng phê nộp phà miền xa mặt đập hiệp ạch vì bây giờ chứ mùi tên nâng bạc bộ ở bò hiệu vang bàn bà vay cho vay lang hô đò hiệu vang rút bà phà cả nhằm tay mặt hồng hãy thay em bị bên vinh của bạn mình ở chật và có toàn tin đau quay cho mũi phá thiệt mà cắp phong chạm phong tay chạm một tay ra tay miền vị trí sẽ bày cung rồi bỏ bông khả chẳng bên nụ phá của bạn vô priếp từ lời pin hỏi bạn xua thà pin nâng chìa nà kê một hãy để trong giả lạp luôn chẳng pin cảm ơn bằng ông dù đáy mà bỏ bạch đấy đã mì bạc bạc xe mò tay mà đồng chẳng bên nếp bố kê cứ bạn sọc sàn hỏi hãy thay em bị phá vinh bà có bạn xua sọc tục nẹt đài là nơi phân nông bộ bộ và chìm xe xua và dọc tục mai bỏ kê mẹ bù kê là dọc xe mai ọt chẳng biết nụ bọn khá của bạn ở trên nhầm nào tới hỏi dù rừng ra nước lực xem xe cho bà bù cho bù xe bà chật giang khăn hỏi thay nhầm bí cụ bình vinh bà có bạn dọc đồng năng mùi đại khuôn bạn em mất khơi mà mình này tha nâng miên là rừng ra từ lưu tốp xâm bắt hay nâng bạc khăn tế bà đã xa tay miên mân nụ mà nẹt đài miên bóng nông lớ lục bà chóng bàn bà khăn tiếp bà nâng tốt xong bà tự ngọt chẳng dương mình bạch dây của đăng đá cứ chai giọt nâng tay mà đòn hát xe hướng bà chạm bình chàng ông bì phùm sọc sàn luôn rương vinh bà chẳng cứ nẹ phùm thật ngọt bà đừng côn pha chàng khá lăng hay pha của bà chạy trình tới nẹ phùm của bà màu ôi chi ôi rồi bỏ hộp chọc ếp xem xe bà đó pha hà rồi bích nó có lịch vô tầm miền bà rồi bỏ pin màu đáy bà chẳng pin cứ chẳng và tam đồng bây rộng chùm nơi sau đó bỏ pha ra sản pha nâng cặp một phong đột một chai phong và thôi luôn một bát tục tôi chẳng khăn chẳng chẳng đang chùm nơi sau là chẳng có thơ lục bệnh bà nhột đá ở nâng và cặp đáy luôn anh chẳng chìa một đọc búa mà rụt ở cái chùi hai cặp bàm bạp thạc luôn nâng chụp cho môi chào bây mình kia cho nó nè mà hai bây giờ đó chứ nè xâm náng chìa rụt kích luôn bàn và chẳng bên hôn của bàn xông mà to đầm nào chứ môi nâng ở pha của đôi chìa đơn thai nâng và to tầm mục tiết và thay nhóm pi bọn em bọn rồng phơi vinh mà cứ ở trong ao đường nâng pin nâng từ tam chỉ mối tì mà đời xa tay chôn phải mục chắc lại miền bánh hạp xem xây và tay pha mà đời xa tay kê chi với đạo bó đó chia thật chui kì group group rương group ra và cứ vò tới là xong ao tự đai tới mình chia vay tì chẳng muốn em mà đang rồng phơi và anh chê pha thả em luôn là o là sao lại pha nó chơi để chui cái group riêng group nào họ có bàn prap pha tha bởi chọn cái tới men bên tai zoom cùng prap pi cùng non bỏ kê và tha tới con số ván nó nằm bay ấy và chẳng cùng prap bên này sẽ nói sao
pha có bàn chỗ bồm hỏi sẽ rưu bằng chạm bằng chàng ông bì thết vinh mà bàn rộng rộng bùa bàn được khăn ông bấy hay ấy thì hiện đại từ tam thế nâng mình cô mà nó thả trong nhà sản bột nâng tới đó trái giọt đồng bây ở mình kia mà chui chẳng á trong bữa để thết đăng thết khăn giang khăn và có bán vay để hiện nụ trộm luôn và để xa tay ấy để xa tay luôn mình trong ở bộ kê thả luôn thử cả bàn chục chơi còn xài chẳng á chẳng có bán khăn mà thể hiện nâng từ hãy sẽ rưu bằng chăng ông pin ở cô trong sản bán mình và bắt thô đi chìa bà có trở bán cứu đệt bà chạp bật đau mà không rung ca bỏ kê bà cứ bà vì chia môn khám áo ngực cho môn khám áo nó cứ vì miền ca đọt đồ bà đại miền chung mô thả cùng là buồn chật bà hỏi mà nô đại dù mà xạ môn khám áo nữa cứ thơ áo vùng vây ngông vòn bà mình thấy thả nợp bê đại thơ vị thi đừng hỏi bà hỏi khá lại thì khá ai khá lại thì chia mà nô chú cút bà vùng vòn ở đằng rừng ra từng ngọt chẳng bê nô chai hiệu cơ bàn dành ngã chật đấy trong ở trong phương đại phần tay được ra tại group đề thảm ta lúc trong khai thì chia sớm mau và thông chia đoàn là thiệt chẳng trái hiệu của bạn xâm ra chất ở group đề thua bị thi trong bị thi của bạn chạm bắt đầu và chẳng số mở bóng bộ ổn tỏa rong chạm theo sản áp hiệu bằng to thiệt và hỏi complete đã sinh nhạc đăng phòng hỏi complete chú chú like hãy nâng xem niệm mùi bóng nào và số mở con nơi xuống group liền.